Governu hato'o tristeza boot ba falesimentu Padre João Felgueiras. Liuhusi komunikadu imprensa ne'ebé GMN asesa, Governu Timor-Leste hato'o tristeza boot ba falesimentu Padre João Felgueiras, ne'ebé hakotu iis iha loron 3 fulan Jullu ho idade 105. Padre João Felgueiras moris iha Caldas das Taipas, Guimarães, Portugal, iha loron 9 fulan Jullu tinan 1921, no to'o iha Timor-Leste iha tinan 1971, hodi hala'o knaar nu'udar vise-reitór Semináriu Dioseze Dili nian. Misionáriu jezuíta ne'e nia dedika liu metade sékulu nia moris ba servisu povu timoroan nian, nia hanesan profesór lian portugés, edukadór, no misionáriu nia kontribui ba formasaun jerasaun timoroan sira-nian, no ba prezervasaun no promosaun lian portugés nian, maske iha tinan hirak ne'ebé ninia uzu hetan bandu durante okupasaun Indonézia. Hafoin invazaun Indonézia nian iha tinan 1975, nia deside hela nafatin iha Timor-Leste, maske iha risku pesoál no rekomendasaun sira atu sai husi territóriu, hodi akompaña povu timoroan durante períodu ida ne'ebé susar liu iha sira-nia istória. Ninia misaun pastorál, edukasionál no umanitária konstitui kontribuisaun importante ida ba prezervasaun identidade nasionál, promosaun solidariedade, dignidade umana no esperansa. Hodi rekoñese nia servisu destakadu ba Timor-Leste no nia povu, nia hetan kondekorasaun ho insígnia Orden Timor-Leste nian husi Estadu timoroan iha tinan 2009, no kolár Orden Timor-Leste nian iha tinan 2022, kondekorasaun nasionál aas liu. Iha tinan 2011, nia mós simu sidadania timoroan nu'udar rekoñesimentu ba nia servisu aas no relevante ba nasaun ne'e. Portugal distinge mós ninia karreira ho grau ofisiál boot Orden Liberdade nian iha tinan 2002, no ho Krús Boot Orden Camões nian iha tinan 2022. Iha tinan 2024, durante ninia vizita apostólika iha Timor-Leste, Papa Francisco fó omenajen pesoál ida ba nia, hodi rekoñese ninia misaun naruk iha servisu ba povu timoroan. Ekipa kobertura, GMN.